Keimami sa cabe yani vei kemuni na Kalou ena nomuni siga ni vakacegu edaidai. Keimami vakavinavinaka ni sa tiko vata kei keimami na Yalo Tabu ena siga levu nikua. Ni qai cegu vakavakalougatataka neimami soqoni ena siga levu nikua. Keimami qai masu tiko sega na yaca tani, yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Noda domo ni kacikaci saka ga ena siga levu saka nikua. Joni 3:16, ni sa lomani vuravura vakaoqo na Kalou, sa solia kina na Luvena e dua bau ga me vakatubura. Ia me kakua ni rusa o ira sa vakabauti koya, meda na rawata ga na bula tawamudu. A tiko saka na turaga na ivakatawa, ni tiko saka na qase ni lotu, ni tiko na turaga kei na marama ni vavakoso. Au tu cake saka ga ena siga levu nikua ena vuku ni lesilesi ni lotu. Au sa kidavaki keda raraba saka tiko ga ena yaca ni Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Ena vuku saka ga ni lesilesi ena siga levu saka nikua, veikidavaki saka ga vakalekaleka sa vakasa na kena levu. Sere na 259, sa kerei meda na tu cake, laga saka na noda sere vua na noda Kalou. Sa vakalevu na sere. Da sa vakalevu na sere, sa da gole vua na Kalou ena masu. Keimami sa cabe yani vei kemuni na Kalou levu, na Yalo Tabu ena siga levu saka edaidai. Keimami vakavinavinaka ni keimami cakacaka mai na loma ni macawa. Na ikavitu ni siga, na siga edaidai, na nomuni siga ni vakacegu, keimami vakavinavinaka ni keimami sa cabe mai na nomuni vale. Marau sara tiko na yalo i keimami ni sa tiko vata kei keimami na Yalo Tabu ena siga levu edaidai. Keimami vakavinavinakataka sara ga na itikotiko ni lotu oqo keimami mai vakarurugi kina. Keimami sega ni guilecava na nodra bula na turaga na italatala qase, sa cabori vei kemuni. O ira na taci keimami vakayalo, nodra bula na valagi, keimami nanumi ira tale ga ena mataka vinaka nikua. Keimami sa masulaki ira tale tu ga vei kemuni ena siga levu saka nikua. Neitou tabana vakaviti era tiko saka na qase ni vakatawa, na vuvu ni qase, na vuvale vakatuirara. O ira saka na qase ni lotu ena siga levu nikua, keimami sega ni guilecava ira na luvei keimami era dabe edaidai. Keimami cabora na neimami bula ena siga levu edaidai vei kemuni. Keimami sega ni guilecava tale ga na ivavakoso, tabana vakaviti, o ira na wekai keimami era tiko voli ena Sei Santa Rosa, na dui matalotu era tiko voli kina. Keimami sa nanumi ira tale ga vei kemuni ena siga levu saka nikua. Keimami sega ni guilecava na siga levu saka edaidai na matabose ni qase, na kena veiliutaki, vakakina na veitacini tale ga vakaitikotiko ni lotu ena loma ni FEMC ena siga levu nikua. Keimami sa nanumi ira vei kemuni ena siga levu nikua. Veika e nanumi saka tiko ena ilakolako keimami sa lako voli kina. Keimami sa biuta saka tiko ga e ligamuni na ilakolako oqo na Kalou, na nomuni. Keimami sa cabora saka tiko ga na neimami bula kece sara vei kemuni ena siga levu nikua. Keimami sega ni guilecava tale ga na vanua levu oqo Amerika keimami sa mai tiko voli kina. Keimami sa dau nanuma na nodra bula na turaga na peresitedi ena gauna dredre era lako curuma. Keimami raica saka tiko na nodra veiliutaki, na veika era lako curuma. Sega saka tiko ni rawarawa ena kena sagai me vagalalataki na basulawa ena vanua levu oqo Amerika, na kena vakayagataki na wainimate ni veivakamatenitaki na Kalou. Keimami raica tiko na Kalou ni sa tara na nodra bula ira na luvei keimami na koronivuli ra vuli voli kina ena vanua levu oqo Amerika. Keimami vakavinavinaka tiko na Kalou ni qaravi saka tiko na veivakasavasavataki levu. Keimami sa vakavinavinaka saka tiko kina ena siga levu nikua. Keimami sega ni guilecava na neimami vanua ena siga levu edaidai, nodra bula na turaga na peresitedi ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni. Sega ni guilecavi tale ga na nodra bula o ira na italatala era veiqaravi saka tiko na Lomaiviti ena siga levu nikua. Era tu voli na veiyanuyanu ena loma ni vanua, vakakina na koro vakatauni ena siga levu nikua. Era qarava saka tiko e votamate ni vu ni nomuni cakacaka. Keimami sa cabori ira saka tiko ena siga levu nikua. Matanitu veiliutaki saka tiko edaidai. Keimami sa cabora na nodra bula na turaga na peresitedi vei kemuni, turaga na prime minister, o ira na lewe ni bose lawa, o ira era qarava saka tu na cakacaka ena siga na bogi, na neimami vanua, na kena taqomaki ka maroroi na Kalou. Keimami sa cabora na nodra bula ena siga levu nikua. Keimami vakavinavinaka tale ga na nodra bula o ira na neimami turaga bale, marama bale, mai qaravi tiko na bose levu vakaturaga, mai qaravi na Kalou. Keimami vakavinavinaka ni sega ni ra dau guilecavi tu o ira na neimami turaga bale vata kei ira na neimami bale. E tu e ligadra na iyaloyalo ni vanua, keimami vakavinavinaka, sa cabori nodra bula vei kemuni. Ena vuku ni vakatulewa matau, qaravi saka tiko na neimami vanua, keimami sa nanumi ira ena siga levu nikua. Sega ni guilecava saka tu na nodra bula era tu i valeniveivesu, o ira curu tu i valenibula, keimami sa nanumi ira vei kemuni. Keimami sega ni guilecava tale ga na veika dredre e tarai Viti saka tiko oqo, ra tara tiko na luvei keimami ena kena vakayagataki na wainimate ni veivakamatenitaki na Kalou. Keimami sa nanumi Viti saka tiko vei kemuni ena siga levu saka edaidai. Na neimami bula eke, keimami sega ni guilecava na bula nei Rusi. Tiko voli ena vanua ni veivakarautaki, keimami sa nanumi koya vei kemuni ena siga levu nikua. Bula nei Panapasa Vatu, keimami vakavinavinaka na nodra tiko na idavodavo ni tauvimate, keimami sa cabori ira vei kemuni. Vei ira na wekai keimami era tiko voli ena vanua ni cakacaka, vakakina ira era vakarorogo mai na beu livaliva ena siga levu nikua, keimami sa tataunaka na neimami bula ena siga levu nikua. Turaga, na neimami ivalavala ca sa bini e matamuni, kerea mo ni na qai vakasavasavataka na neimami bula ena siga levu edaidai. Keimami qai masu tiko sega na tani, yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Kerea saka na noda sere saka ni tacake. 173, kerei na lagasere oqo da tiko saka ga. Na noda lesoni, tauri tiko mai na vola ni Isikeli, wase e 37, tekivu wiliki mai na tikina e 1 ki na tikina e 10. Vola ni Isikeli na kena wase e 37, mai na tikina e 1 ki na tikina e 10. Ke sa kune, sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. Sa tiko vei au na liga i Jiova, ka sa kauti au yani ena Yalo i Jiova, ka vakatikori au ena loma ni dua na buca sa sinai tu ena sui, ka sa vakalakovi au voli kina meu vakavolivolita ka raica. Sa ka levu sara na sui ena dela ni buca, ka raica, sa ra mamaca sara. Sa qai kaya vei au ko koya, Ko iko na luve ni tamata, sa na bula rawa li na sui oqo? Au a kaya, Kemuni na Turaga Jiova, ko ni sa kila ga. Sa qai kaya tale vei au, Mo ia na parofisai ena vuku ni sui oqo, ka kaya, Oi kemudou na sui mamaca, dou rogoca na vosa i Jiova. Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova ki na sui oqo, Raica, au sa vakacuruma na icegu vei kemudou, dou na qai bula. Ia kau na solia vei kemudou na ua, ka vakatubura cake na lewemudou, ka ubi kemudou ena kulimudou, ka vakacuruma vei kemudou na icegu, dou na qai bula. Ia dou na kila ni sa i au ko Jiova. Au a qai ia na parofisai me vaka sa vakaroti vei au. Ia niu sa ia tiko na parofisai, sa dua mai na rorogo ka raica, sa yavavala mai, ka ra dui veitorovi na sui ki na dela kei na kena isa. Ia niu a vakaraica tiko, raica, sa tubu cake mai na kena ua kei na lewena, ka sa vakasulumi taucoko ena kulina. Ia sa sega na cegu vei ira. Sa qai kaya vei au ko koya, Mo ia na parofisai ki na cagi. Mo ia na parofisai, ko iko na luve ni tamata, ka kaya ki na cagi, Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Mai na mata ni cagi vava mo dou lako mai kina na cegu, ka ceguvi ira na moku oqo me ra bula mada. Au a qai ia na parofisai me vaka sa vakaroti vei au, ka sa qai curumi ira na cegu, ka ra sa bula, ka sa tucake mai ena yavadra e dua na ivalu levu sara. Sa rogo oti na noda lesoni, sa kerei kina vua na Kalou me vakalougatataka na nona vosa sa rogo ravi keda. Nodra na gauna saka na luveda. Dua saka na noda masu, da masulaki ira na luveda. Keimami cabora na luvei keimami vei kemuni ena siga levu nikua. Keimami vakavinavinaka na koronivuli levu ga sa i koya na nodra kau mai vei kemuni ena siga levu nikua. Keimami raica tiko na vanua levu oqo e Amerika na dredre era tara na luvei keimami. Keimami sa cabora na nodra bula, na bula vakacauravou, na bula vagoneyalewa. Keimami raica na Kalou na kena vakayagataki na wainimate ni veivakamatenitaki ena vanua levu oqo e Amerika. Keimami sa tataunaka na nodra bula na luvei keimami. Keimami sa tataunaka tale ga na nodra bula na itubutubu ena siga levu nikua, na nodra maroroi na luvei keimami. Keimami sa kerea na Kalou na nomuni veivakarautaki me ra maroroi na luvei keimami ena ligamuni. Keimami sega ni guilecava tale ga na nodra bula ena ilakolako ena veisiga era lako voli kina. Keimami sa tataunaki ira vei kemuni. Keimami sega ni guilecava tale ga na neimami ivalavala ca sa bini e matamuni. Keimami qai masu tiko, sega ena yaca tani ni yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Kerea na noda gauna sara vakatuirara. Na sa vakalevu a vakurisa tiko ga na veikidavaki ena mataka sa nikua. Mada kidavaka sara tiko na Kalou na Yalo Tabu, koya eda vakabauta tiko ni tu vata kei keda ena mataka sa nikua. Sa vagolei sara tale tiko ga na vosa ni veikidavaki vei rau na noda vulagi, koya rau na domo saka tiko ni Kalou vei keda na mataka sa nikua. Au tucake meu na vukuna saka na talatala qase, rau na vakatawa, na vukevuke, ira na vavakoso. Au musuki keimami saka tiko ena mataka sa nikua. Keimami kidavaki kemudrau saka tiko. Nomudrau solia tu nomudrau gauna, solia tu nomudrau bula ena veika drau vakabauta ni veikacivi saka tiko na Kalou nomudrau bula. Drau tucake ena mataka nikua me drau na vakadewataka na loma ni Kalou vei na ivavakoso. Keimami sa tu vakarau nomudrau vavakoso. Keimami na ciqoma na itukutuku ko e vinakata na Kalou me na vakadewataka vei keimami ena siga levu nikua. Keimami sa vakanuinui tiko ga ni na veivakalougatataka tiko na Kalou ena nona veikacivi nomudrau bula kei na nomudrau matavuvale. Drau mani tiko kina, au cavuta tiko e dua na vosa lekaleka dravudravua. Veikidavaki saka tiko ena mataka sa nikua, sa vakasaka kina levu. Sa veikidavaki saka tale tiko ga vei keda na vavakoso ena mataka vinaka nikua. Kemuni ragone, na vakalevu na sere, dua na matasere. Na vakalevu nomuni yalo dina tiko ena nona veikacivi na Kalou. Ka da vakabauta tiko ni o koya ga ka vakavuna, vakatekivuna, ko koya tale ga ena sauma na noda vakabauta ena mataka nikua. Vei ira tale ga era vakarorogo tiko mai ena monalivaliva, sa veikidavaki tiko yani ena yaca talei ni noda Turaga Jisu Karisito ena mataka vinaka sa nikua. Vakavinavinaka tale ga tiko vata kei keda na liuliu ni Turaga, nona gole tiko mai, na nona vanua ni cakacaka tiko tale ga kei keda. Kidavaka tale tiko ga dua na noda itokani o Leca, tiko vata kei keda na mataka nikua. Na vakalevu. Veika saka ga me kacivaki ena vuku ni noda lotu ena macawa mai qo. Na noda matasiga ena qaravi tiko ga na noda veiyasa ni koro. Ko ratou na dui qarava saka tiko ga na qase ni veiwasewase. Kerei saka tiko ga na noda nanuma tiko na veika dau vakadreti tiko, na noda masulaka tiko na veika tuvalaka na lotu, meda dau nanuma Ena noda gauna ni veimasulaki, na noda lotu, noda bula vakayalo, nodra vuli na luveda, noda cakacaka, na ivolatara ni noda tu qo i vanua levu qo o Amerika. Noda lotu masumasu ga ena macawa mai qo, na vakaitavi saka tiko kina na qase mai Sinai, Etuate Toroca. Na veisiko, tou na vakaitavi saka tiko na wasewase naba 3, Apenisa Vunisoko vata kei Mere Nabou. Sunday school, na kena gauna ga. Mataveitokani, na kena gauna ga. Noda lotu vula vou na Sigatabu mai qo, na vakaitavi saka tiko na talatala qase, ka ratou na veiliutaki saka tiko na koro Kalili. Vuli sere, ka sa nikua na 5 na kaloko. Na soqosoqo ni turaga, soqosoqo ni marama, suka na lotu, na ka sa nikua, na nomudou sota ena veivula. Gadreva saka tiko ga dua na itukutuku vei keda da gadreva saka tiko na veivuke mai vei iratou na immigration. E kerei saka tiko mo ni solia na yacamuni vei noda vunivola. Vei keda da gadreva tiko na veivuke. Kila ni sa tiko na ituvatuva ni lotu meda na rawa ni na qaravi da vukei kina. Kerei meda solia na yacada vei noda vunivola. Kei na noda bose kei na veidigidigi Fiji Mission, ena vakacuru tiko i Peteluma ena 1 na kaloko ena Siga Vakarauwai mai qo, 31 ni siga. Sa da kerei sara meda na tiko yani kina vakalelevu. E dua ga na itukutuku mai vua na qase. Dua ga na noda veivosaki lekaleka ga ni suka na lotu ena yakavi nikua. Vica ga na somate e tara tiko na nodatou loma ni koro. Kerei tiko ga meda na, ke rawa ni da na qarava mada e dua na suka na vuli sere ena yakavi nikua. Qo vei rau o Laisani. Ko vei taci tuakai Daunisere. Se bera tu beka ni ratou matata mai. Rawa ni tou na qai qarava yani vakamalua. Suka na vuli sere ena yakavi saka nikua. Ni tiko sobu, au mai kacivaka saka tiko ga na veika me baleta na lotu na loma ni macawa tu mai sa vakasaka kina i liu. Da gole vua na Kalou ena masu. Keimami tu tale e matamuni na neimami Kalou. Keimami cavuta tiko na veika e tuvai na kena qaravi na nomuni lotu. Sega vei keimami a vuku, sega vei keimami a kaukauwa. Keimami vakanuinui tiko ga vei kemuni na itaukei ni lotu, ni na solia tiko na vuku kei na kaukauwa. Keimami vakayacora tiko ga kina na nomuni veitalai. Keimami masu kumuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Kena gauna oqo me vakayacori kina soli. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na yalo ni sosonika ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo ni veivakarautaki kina. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo e soli kina na isolisoli oqo. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo vinaka kei na nomuni vosa mo dou solia na veika vinaka. Tabaki sobu, kuraitaki, ena qai vuabale ki na lomaseremudou, ka ra na solia lesu na tamata vei kemudou. Ia na soli ga vei kemudou na ivakarau ni veika dou na solia. Vinaka vakalevu na nodrau bula na turaga, na tuirara. Rau sa duri e matamuni ka tabei na veleti ni soli oqo me yaga vakalevu sara kei na kena cakacakataki na lomamuni e vuravura. Kei keimami tale ga na yaloi keimami kei na lomai keimami me soli me nomuni, me cabo me nomuni na Kalou. Soti keimami ki na neimami malumalumu, keimami cabora na isolisoli ka vakavinavinakataka vei kemuni ena yaca i Jisu, na Luvemuni, na neimami Turaga ka iVakabula. Noda sere saka ga ni vakavinavinaka na ika 292. 292. Sa kerei meda na tu cake me laga saka na sere vua na noda sa Kalou. Sa vakalevu na sere. Na sa vakalevu na sere. Era saga ni tau tiko na ivunau. Gadreva me doli ga vakalekaleka na vosa ni veikidavaki. Kidavaki kina vosa ni Kalou ena siga levu edaidai. Da vakavinavinaka ni vaka tu qo na kena irairai. Dina ga ni da lewe ni vavakoso vata. Dina ga ni da lewe ni matasiga vata. Da tiko vata ga ena dua na vanua. Da vakavinavinaka ni dau yaco mai na gauna e veikacivi kina na Turaga. Au dau vakavinavinaka kina valenilotu oqo ena kena dau kidavaki na vosa ni Kalou. Keirau sega ni kidavaki kei qase vacegu. Kidavaki na vosa ni Kalou. Sa ka levu na vakavinavinaka. Vakavinavinaka nomuni tiko vakalelevu ena mataka nikua. Talei ka totoka, rogo vinaka. Tarai tiko na domoni sere ena kena rogorogo vinaka ena mataka vinaka edaidai. Ka lagata tale tiko ga nikua Kaya na Kalou. Da cuva sobu ena masu. Turaga, keimami tacake vei kemuni. Vakarau me keimami rogoca na nomuni vosa. Dolava na yalo i keimami ki na loma i keimami, me keimami rogoci kemuni kei na kena dina kei na kena savasava. Kei keimami me keimami taura ga na veika e dodonu me neimami. Ka vakalougatataka. Tala na nomuni vosa me vaka na buka waqa e cicivi, e ciciva na sala me rawa kina na bula edaidai. Keimami vakavinavinakataka na gauna vinaka oqo mo ni na rokovi ka rogoci kina na Kalou. Keimami masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Na noda ulutaga saka nikua, matata tiko vei keda. Au kila ni da qarava tale ga na siga Vukelulu. Ka dodonu me sa matata sara tiko vei keda na vakasama oqo. Niu na qai tukuna tiko yani, au vakabauta sa matata tiko vei kemuni na veika au vinakata meu tukuna. Na veiceguvi vou ni Kalou. Na veiceguvi vou ni Kalou. Tikina koula, tikina e 9, sa qai kaya vei au ko koya, mo parofisai ki na cagi. Mo ia na parofisai ko iko na luve ni tamata, kaya ki na cagi, sa kaya vaqo na Turaga ko Jiova, mai na mata ni cagi vava mo lako mai kina na cegu, ka ceguvi ira na moku oqo me ra na qai bula. Na vakasama oqo meda kila na bibi ni cegu, na icegu, na breath, na yalo, na spirit, se na cagi. Solisoli, soli wale ni Kalou. Sega ni dodonu meda dau vakawaletaka. Ena qai rawa ga na bula. Sa yaco na veivakabulai ena nona veiceguvi na Kalou. The spiritual revival and God's ability to bring life from death. Ke sega na icegu, sega ni rawa ni datou dabe ke. Ke sega na icegu, sega ni rawa ni nomu lagasere. Ke sega na icegu, sega ni rawa ni nomu cakava e dua na ka. You are dead. Me vaka na nona veibuli taumada na Kalou ni vakatekivu, sa bulia na dagodago, ia qai sega tu na icegu. Tukuna na Vakatekivu 2:7, a sa bulia na tamata na Kalou mai na kuvu ni qele. A sa ceguva ena icegu ni bula. Sa qai cava? Sa qai yaco na tamata me yalo bula. Lesoni edaidai vakatakila na kaukauwa levu ni Kalou. Na bibi ni noda vakabauta na vosa ni parofisai kei na masu. Dau tukuna na radini qase mai Kecisemani, ka dina na masu. Da kua ni dau vakaweleweletaka na masu. Dau vakabibitaka vei keitou, dau vakabibitaka vei iratou na makubu keitou. Dau masu. E sega ni ka lasu na masu, ka dina. Bibi ni noda vakasinaiti ena kaukauwa ni vosa ni Kalou. Na noda veisotavi na Kalou ena gauna ni dredre, na inuinui ena gauna ni lala kei na leqa. Da rogoca na itukutuku ena siga nikua, na nona kauti Isikeli na Yalo ni Kalou ki na dua na buca. Na cava e bini kina? Na sui mamaca, na sui mate. Qai vakaroti koya, o iko na luve ni tamata, parofisai. Parofisai mada. Rawa vei iko mo parofisai. Na buca sa ivakatakilakila ni vanua o Isireli. Vosa tiko na Kalou vei ira mai Isireli qo. Ena nodra sa vuki tani mai vua na Kalou. Boro e dua na iyaloyalo vei keda ena kena sa mate ka drava na vanua. Sa leqa na lotu. Na tamata, na vuvale mai Isireli na gauna ya, sa vakarusai ka vakacacani. Na ka e vakatokai na bula. Ni sa mamaca na sui, vakatakila ni sa yali na noda bula ni vakabauta. Sa basika na ivalavala ni itovo vakayago. Basika na yalo ca, na vuvu, na veileti, na vakadonui koya vakataki koya. And so on. Levu tu na ka da kila. Da kila vinaka tu na veika eda dau cakava ena veisiga. Sa basika na tauvimate kei na mate vakayalo. Sa gauna na noda veiqaravi. You can't go. Sa tukuni me mo lai matasiga, sa levu tiko na nomu vakavulubale. Sa tukuni mo lai cakava qo, sa sega ni rawa tiko ni ko cakava baleta sa yali tiko na Kalou, o koya e veivakaukauwataki tiko na nomu bula. Sa batabata mai na nomu loloma. Era mai kerekere na wekamu mai Viti, sa kaya sa sega bau. A sega ni tu vei au e dua na ka meu solia vei kemudou. Sa yali na kaukauwa. Sa basika na datu. Sa levu na soli ulubale. Baleta na cava? Sa batabata, sa yali. O koya o nuitaka me na liutaki iko, sai koya na Kalou, na Yalo ni Kalou, ka sa tukuna tu vaqo vei Isikeli, raica, raica mada na cava sa tu ena loma ni buca oqo. Sa qai kaya vei au ko koya, tikina e 9, au sa wilika oti. Mo na parofisai ki na cagi. Mo ia na parofisai ko iko na luve ni tamata, ka kaya ki na cagi. Rogoca na ka qai kaya vua na Kalou, Turaga na Kalou. Sa kaya vaqo na Turaga o Jiova, mai na mata ni cagi vava mo lako mai kina na icegu, ka ceguvi ira na moku oqo me ra qai bula. Ulutaga, na veiceguvi vou ni Kalou. Solia na kaukauwa kei na bula vou ena gauna ni malumalumu. Solia na inuinui dina ena gauna ni lala, ena gauna ni yali kei na gauna ni drava. Sa dau solia na inuinui na iserau ni Kalou ki na noda bula. Ni sa veiceguvi na Kalou, ena vukei keda meda vakavinakataka na noda bula vakayalo, vakayago tale ga. Ena vakavinakataka na noda bula ni veisemati vakayalo vei ira na noda itokani ena masu. Keitou mai Kecisemani, 12 na kaloko keitou dau masu vata. Tupena tu mai, na vanua tu mai kina ena masu. Keitou na vanua keitou na cakacaka tu kina, keitou na masu. Ya na ivakavuvuli sa soli vei keitou, 12 na kaloko meda tou dau masu. Au vakabauta ni na dau masu tale ga o Sikeli ena vanua e dau tu mai kina ena 12 na kaloko. Ka bibi na noda veisemati, na noda veisemati tiko vakayalo ena veigauna kece ga. Na noda nuitaka ka vakabauta na vosa ni Kalou, vosa ni parofisai. Na vosa ni parofisai. Levu na gauna ni dua e vosa ni parofisai, da qai dau dredre. No. Ya na vosa ni Yalo Tabu e tukuna mai vei iko e dua na ka e dodonu mo rogoca ka vakabauta. Solia mai vei keda na bula ni vakarorogo kei na talairawarawa. Na nona veivakasalataki na Yalo Tabu ki na noda bula. Meda cakava na veika e dodonu. Na noda cakacaka vakavinaka, vakasavasava. Ena Joni 16:13, sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Na vu ni ka dina ena tuberi kemudou kei na veika kece ga e dina. Ni sa sega ni vosa vakataki koya na Yalo Tabu, ena tukuna ga o koya na ka e kila ka rogoca, ena tukuna vei keda. So we have to trust him. Kakua ni da vakawaletaka ni vosa tiko vei iko na Yalo Tabu ena veigauna kece ga. Ni sa yaco na veivakavoui ni Kalou, ena qai vakasinaiti na noda bula ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Me rawa ni vuavuai ka da lako ena veiqaravi, ena veiqaravi dina vakatisaipeli dina. Kua ni veitisaipeli lasu. Vagauna ga na nomu lako. Tukuni mo lako, sega ni o lako. Why? Because I have some other things to do. Tisaipeli dina, ni sa tukuni me lako. Rain, storm, sun, cava ga, you go. Ya na, ni sa veivakaceguvi na Kalou ki na noda bula. Ya na veika ena yaco vei keda. Kalatia 5:25. Kevaka eda sa bula ena Yalo Tabu, tou lako tale ga ena Yalo Tabu. Be with the Spirit every day. Walk with the Spirit. Talk to the Spirit. Baleta o koya tiko ga vata kei iko ena veisiga. Vica na ka tomika mai na rarama ni lesoni. E tiko ena lesoni oqo. Lesoni talei. Na gauna sa mate tu kina o Kecisemani, au qai dau wilika tiko oqo. Qai dau balai au tiko na sui mamaca. Kecisemani was there. Sa mate tu, sa sega tu na lewena. Sa tu ga na yaca. It was empty. It was void. There was nothing. Da nanuma vakatamata me na revive-taki Kecisemani. So I kept praying and praying. Au dau kaya tiko vei qase Kecisemani, we keep on praying. Na qai lako ga mai na tamata me mai curu i Kecisemani. Na noda vakabulai ka da vakatutacaketaki na sui mamaca. Sa tu vua ga na Kalou na kaukauwa me solia na bula vou vei iko vata kei au. Eda vakila e dua na itukutuku bibi ena mataka vinaka edaidai. We can imagine. Eda sega ni raitayaloyalotaka na noda bula vakasama vakatamata. Ia na Kalou e rawata me cakava the unimaginable transformation from death to life. Na kaukauwa ni Kalou me vakabula e dua na ka sa tu vei koya na mate, sa rui dredre me da vakabauta. Ena vuku vakatamata, sa sega ni tu vei keda na vakabauta me da vakadinadinataka na veika oqo. Ia rogoca na matai ni Korinica 1:25 ka vaqo: Sa digitaka na Kalou na veika vakalialia e vuravura me vakamaduataki ira kina na vuku. Ia na veika sa malumalumu e vuravura, sa digitaka na Kalou me vakamaduataka na veika kaukauwa. Na tiko mai na Lekutu 23:19, sa sega ni tamata na Kalou me vosa lasu, se luve ni tamata me veivutuni. Ni sa tukuna e dua na ka, ena cakava. Ni sa vosataka e dua na ka, ena cakava me vaka kina. Sa tu vua na Kalou na lewa me kauta mai na bula ena vanua e sega kina ni kune. He has a sovereign power. Sega tale ni dua e cecere vua na Kalou. He is a sovereign. Sovereign power. He has a sovereign power to bring life where there is none. Solia na icegu. Me vaka ga na nona sa veitorovi na sui. Au na gauna se gone kina, se gauna se qai, se bera niu kila vinaka na iVola Tabu, au dau rere, au dau bese na wilika. Baleta au dau rerevaka ni dau toso na sui. Ia na gauna sa yalomatua mai kina, au sa qai kila na kena bibi. Sa dau solia vei au na veivakaukauwataki meu dau wilika na veigauna kece ga. Sa vaka kina na bula druka kei na bula lala, na dravuisiga se na mate. Ena bula rawa tale ni sa veiceguvi na Yalo Tabu ni Kalou. Ena qai rawati tale kina e dua na bula vou. Na kaukauwa ga ni Kalou ena vakalesui keda ki na bula vinaka eda gadreva ena veika kece ga. The impossible will become possible. Au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, ko sa vakaukauwataki au. Vakatakila vei keda na Kalou that He has the power to renew and restore everything in our lives, physical, mentally and spiritually. Na taro, dou vakabauta? Do you believe? Na taro nikua. Tarogi Isikeli na Kalou, tikina e 3. O iko na luve ni tamata, ena bula rawa li na siga qo? Son of man, can this bone live? E dua na itukutuku levu, huge testimony ena noda bula ni vakabauta. Tarogi keda tiko na Kalou ena siga levu nikua. Montgomery, cava o na sauma rawa kina ena siga levu edaidai? Vakacava tiko na nomudou matasiga? Vakacava tiko na noda isoqosoqo lotu? Vakacava tiko na noda isoqosoqo eda veiliutaki kina? Vei keda na siga dina, na cava tale e rawa ni vakavinakataki ena noda bula ni veiqaravi? Dua na taro dau tarogi tiko na bose vula vou. Cava tale e rawa ni da cakava me vakabulabulataki kina na noda lotu? Veivutuni. Repent. Vakasavasavataka na yalomu. Vuqa vei keda sa bau tiko vinaka sara ga ena kena bulataki tiko se dreketi tiko na sui mamaca, ka dau kauta tiko ga mai na veicati kei na veileti ena veigauna kece ga. Ratou tukuna, eratou na vanua au, ratou volai kina na luvequ, era via toka yaga ena ka kece ga. Ena veika kece ga era via toka yaga kina. Era bole, era druka. Era dau veivakacacani ka veitabaki sobu. Era dau ni vosa tu ga vakalialia se vakaviavialevu. Era sega ni dau marautaka na veika vinaka. Era rekitaka ga na veika ca ena veigauna kece ga. Era dau vakasaga mera raica na veika ca eda cakava. Era sega ni ra raica na veika vinaka. They don't pick on the good things, but they pick on the bad things that we do. Tarogi Isikeli tiko na Kalou. O iko na luve ni tamata, ena rawa li ni bula na sui mamaca oqo? Tukuna o Isikeli, kemuni ga sa kila na Kalou. Veinanumi tiko vei keda na tikina oqo, da kakua ni dodonuitaki keda ena veika eda kila se da rawata ena noda vuku se na noda rawa ka. Rawa ga na bula ni masu. Me vaka au kaya tiko, dau kaya tiko o Rajini qase mai Ketisemani, ka dina na masu. Kua ni dau vakaweleweletaka, sa sega ni nomu gauna ni masu, masu. Na gauna dau soli kina na noda list at the second week of the month, iko dau masu, sa soli na nomu time. Say you were something else, drinking grog, enjoying yourself somewhere else. Sega ni ko vakayagataka rawa 10 na miniti se 5 na miniti to sit down and pray. Ka bibi, e? Ka bibi vei keda meda kila a na sui mamaca ni da dau vakawelewele, meda yadrava na gauna e dodonu meda dabe kina ena mata ni Kalou. Na bula ga ni masu kei na noda kerekere, na Yalo Tabu ena dau solia na vuku, na yalomatua, the wisdom and the knowledge, me nomu ivotavota tiko ena veisiga. Qori ga na ka ena qai rawati kina mo sauma kina na vakadodonu na taro e tarogi tiko vei Isikeli. Rawa li? Rawa Montgomery? Rawa? I don't know. Keda ga da na dui sauma tiko ena isau ni nomu taro, kila tiko na Kalou. Na Roma 12:2. Dou kakua ni vakatauvatani kemudou kei ira era sa vakavuravura. Dou mataliataki ga ni sa vakavoui na yalomudou, mo dou kila rawa kina na loma ni Kalou, sa yaga, sa vinaka, ka dodonu sara. Dou vakamataliataki keda. Kua ni dou vakaraitaki iko ni ko tamata sakasaka. Kua ni dou vakaraitaki iko ni ko dreke tiko na sui mate. Be on guard. Vakaiyaragitaki iko tiko ni yaragi ni Kalou. Ni yaco mai na veivakatovolei, close your mouth. Ni yaco mai na veivakatovolei, think. Ni yaco mai na veivakatovolei, masu. Gauna qo curu tiko na luvequ mai Brisbane. Lako tu mada ga at the Brisbane, se bera ni yaco na nona referral mai Viti. And from the insurance. Sa ratou raica koya ga na vuniwai na levu ni baca sa koto tu yani. Sa ratou vakacurumi koya. What you come and do? I come to do chemo. Sega tu na nomu referral. I don't know. I'm just here. Ratou vakacurumi koya na vuniwai. Sa qai kerekere na vuniwai. Give us $2,000. Mo rawa ni ko curu kina na bogi nikua. Au sa kaya sara vei na vugoqu e kotikoti tiko, Te, raica mada na nona bausi, nona wallet. Where's the wallet? Ka Te, wallet, they not here. What? Raica tiko na impossible is possible. E? Au sa qai qiri vei, kila tiko na Etani, o Luvu. O luvu tamata sega tu ni dau nuitaki ni tu vale. Luvu, dau ni lako tu qori. Ia na, a kauta vei nomu na una, kauta vei koya. Drau sauma na curu nei Tui. Curu o Tui. We look, we look, we look, we search, we search for the wallet. Oti e rua na siga sa qai kune. Tu sara ena dua na vanua keitou sega ni namaka me lai tu kina. Cakacaka ni vu ni ca, na sui mamaca. Vakavuna tiko na kena dredre ni dau yavalati se toso na Yalo ni Kalou. Ka bibi mo tu cake, mo talairawarawa ka cakava na veika sa vakaroti kina. Au vakavinavinaka. Dina ga ni a dredre na nona lako. Sa curu tu, sega bau tu mada ga ni yaco ena insurance. Nothing is impossible. Au tukuna tiko nikua, the impossible is possible. Ni ko vakabauta ka dinata na Kalou ena veigauna kece ga. Yadra na mataka nanoa, rau kila tiko ko Silika vata kei To. Sa tukuni mai o Lia me vo. What? O Lia e kamusu na ligana. Sa dua na cakacaka levu. Au sega ni lewa rawa na ka meu tukuna. Au sega ni cudru, ka ga au sa cakava, sa dabe mada ga au masu. Lord, help me. Help me to go through this trial. This chaos is too much for me. But help me, Lord. Au vakatataro na neitou page, sega vakadua ni dua na gone se dua na tamata e vosa mai vei au. Sa rarava levu na yaloqu. But then, I just kept trusting the Lord. Au dabe tiko ga ena Isikeli 37. Tukuna tiko vaqo na Kalou vei Isikeli, Isikeli, sui mamaca ga na bula se sega. Vakavinavinaka. Sa lai yakavi, sa vakarau me keitou biubiu me keitou lako na airport. Sa qai qiri mai o koya. Au rogoca ga na domona, au vakacegu. Bula na, don't worry, everything is okay. I'm hurt. Sega ni vakataotaka na noqu bula. Na bula ni noda vakabauta. Noda talairawarawa meda tu cake, ka da cakava na veika sa vakaroti vei keda. Veivakaroti vakarua vei Isireli, vei Isikeli na Kalou. Dua kena sui mamaca, kena ikarua kena cagi. Sa qai kaya tale o koya vei au. Parofisai ena vuku ni sui mamaca oqo, ka kaya, kemudou na sui mamaca, dou rogoca. Listen to the word of God. Kaya na Kalou. Kaya na Kalou. Kaya na Kalou vei Isikeli. Listen. Listen to my word. Tikina e vitu tukuna vaqo. Raica. Au na ceguvi, au na curuma na icegu vei kemudou, dou na qai bula. Solia vei kemudou na ua, vakatubura na lewe. Au na ubi kemudou na lewemudou. Kau na qai solia vei kemudou na icegu mo dou bula. Na talairawarawa nei Isikeli sa yaco kina me yaco na veika e gagadre kina na Kalou ena vuku ni sui mamaca era davo tu ya ena buca. Tikina e Maciu 17:20, sa kaya vei ira ko Jisu, kevaka sa tu vei kemudou na vakabauta me vaka na sore ni mosita, dou na kaya kina ulunivanua oqo me toso, ena lako tani. Sega na ka ena dredre vei kemudou. Nothing. Nothing is hard. Nothing is impossible. Ni da dabe donu ena mata ni Kalou. Da sarava tiko na parofisai oqo. Ni sa parofisai tiko o Isikeli ena tikina e vitu, tukuni vaqo, sa qai lako mai dua na rorogo. Era sa qai veitosoyaki na sui mamaca ka rau dui torova na kedra isa. Amazing, e? Rau dui torova na kedra isa. E ni sa vakaraica tiko, sa qai tubu cake na ua, tubu na lewe, sa qai lako mai na kuli, vakasulutaka na yago ya. E sa qai sega tu ni bula baleta ni sega na icegu. Na dina ni parofisai sa yaco me toso na mate ka veisemati na sui mamaca. Na dina ni noda vakabauta kei na kaukauwa ni noda dau bula sema ena masu, ena tosoya na veika dredre, move mountains ena noda bula. Mai na tatawasewase ki na duavata, mai na tataseresere ki na taucoko, mai na duidui ki na taucoko. E bula voli na keda maliwa. Dina ga ni sa vakaisulutaki na isulu mamaca, sega na icegu. So, it's useless. Tikina e ciwa, sa qai tukuni tale na nodatou lesoni, na nodatou tikina vulici tiko nikua. Vakaroti Isikeli tale na parofisai, Isikeli me parofisaitaka na cagi. Mai na mata ni cagi vava, mo lako mai na icegu ka ceguvi ira na moku oqo me ra bula. Sarava tiko ga i ke na kaukauwa ni Kalou. E vakataucokotaka, e vakabula na bula yale, bula lala. Vakacuruma na ua, vakacuruma na lewe. Solia na icegu, usutu ni noda bula na tamata. Cava meda qai cakava? Keda ga meda qai lako ka da talairawarawa ka da cakava na loma ni Kalou. Ke mani vakacava na dredre ni lakolako eda curuma, Meda dau nanuma that God is in control. Meda vulica, meda dau kerea na veivuke ni Kalou ena veika sega ni matata vei keda. Kakua ni vakararavi ki na nomu vuku. Kakua ni vakararavi ki na nomu yalomatua. Kaya na vosa vakaibalebale, vakararavi vei Jiova na vu ni yalomu. Kakua ni vakararavi ki na nomu yalomatua. Vakarogotaka vua na nomu sala kece ga. Ena qai vakadodonutaka nomu ilakolako o koya. Ni sa veiceguvi vua na Kalou, sa na qai rawata na kaukauwa me vaka ka cakacaka dua wale. Dou na qai rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Dou na qai dau tukuni au mai vei? Jerusalemi, Jutia, Samaria, ka yacova na iyaloyalo kei vuravura. Ni da vakasinaiti na Yalo Tabu, da na toso. Da na tamata talairawarawa. Ena sega ni kainaki dredre vei keda na ka. Sa tukuni ga mai, lako lai cakava. Iko sa na tucake mo na lako. Ena dei na keda isema vei Karisito. Eda na sema ki na vu ni vaini. Ena vuavai na noda bula. O au na vaini, koi kemudou na tabaqu. Ko sa tu vei au, koi au tale ga vei koya sa vua vakalevu. Eda na tamata buli vou. Ni sa vakaroguti keda na iyaloyalo kei koya sa cecere sara. Na gauna e lomataratara kina o Meri, na Luke 1, qai tukuna vaqo na agilosi vei Meri: Ena lako sobu mai vei iko na Yalo Tabu. Ena vakarurugi iko tale ga na kaukauwa i koya sa cecere sara. Na nona veivakaroguti na Kalou sa kauta mai na bula vou. Ena vakananumi keda ena veigauna kece ga. Ni sega ni dua na ka e dredre vua. Na veika eda nanuma ni sega, ena tiko. Na kauta mai na bula katoa mai na bula lala. Na vakatawani ka sotavi na bula lala kei na drava. Na dravuisiga, na lauqa, na karamaca, na bula tavabauta, na bula tavua, na bula mata. Ena veivakabulai na Kalou ni sa buli vou na noda bula. Sa yaco tale ga na veibuli vou vakayalo vou. Na Yalo ga ni Kalou ka veibuli ena imatai ni gauna, au tukuna vei kedatou, Vakatekivu wase 2 tikina e 7. Bulia na Kalou na tamata mai na kuvu ni qele. Ceguvi koya na icegu ni bula, sa qai yaco na tamata me yalo bula. Na yalo vata ga ya ka veibuli kina se bula kina na sui mamaca, era toso na sui, era toso kina kedra isema. Na rorogo vata ga ya e rogo tale ga ena mataka vinaka edaidai. Na yalo vata ya ka sovaraki mai na tabavale e cake ena siga ni Penitiko, ka da lako tiko ena kena macawa oqo, eda vakananuma tiko na nona sa vakarau me sovaraki na Yalo Tabu. Na draki ni bula ni noda vakarorogo. Na vakaceva ruru vata ga ya a lutuki ira na tamata ena imatai ni gauna. Lutuki Isikeli kei na sui mamaca. E lutu tale ga mai Jerusalemi ena siga oya. Na cagi vakaceva ruru sa levu vei keda ka vakasinaita na noda bula ena nona veibuli vakayalo na Kalou. Na rawa wale ga kevaka iko vakacava? Io. Da qai rogoca na nodra vosataka na veiduivosavosa eso. Tucake vakadodonu o Pita. Qai vunau. Kaya o koya, oi kemudou, dou veivutuni mo dou rawata na bula. Ni sa veiceguvi na Kalou, eda na vakasinaiti ena vuabale ni Yalo Tabu. We shall be filled and overflowed by the power of the Holy Spirit. Sa qai rawa ni da tucake ka da parofisai. Sa qai rawa ni da veiqaravi ena yalodina. Eda na ivakadinadina bula kei Jisu Karisito ena veigauna kece ga. Eda lewe ni mataivalu qaqa, tukuni vaqo, na gauna sa tu kina, na cava sa tu cake tu? Dua na mataivalu levu. Eda na mataivalu qaqa. Sa veiceguvi na Kalou kei iko, iko na tucake. You'll be one of us. Iko na bole mo lako mataivalu qaqa ena kena tutaki na cakacaka ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa tuba na iwiliwili mai Jerusalemi ena siga oya. Au vakavinavinaka tiko vei keitou i Kecisemani. Vosoti au, sa dau tukuni Kecisemani tiko ga. Sa tuba na keitou iwiliwili. E? Macawa sa oti, macawa ni a, macawa ni, nanoa, voleka tale ni siga Vakarauwai, Vakaraubuka. Sa tiko tale dua na gone yalewa. Ha! Gone yalewa mai vei? Gone yalewa ni Ba. E lako mai vei? Erau sota kei neitou radini qase mai na train station. Keirau kaya sara, hai, sa qai dua na ka vinaka radini qase, nomu cakacaka, ni ko sa lako, raica ga e dua, tukuni Jisu, sureti koya. Raica na gone yalewa ya, qai siga Vakaraubuka. A laga sere tu vata kei keitou kece sara. A tu vaka i ke, sa na tu ga ni dua e sureti koya mai. Na draki ni bula ni noda sa veiceguvi vou na Kalou ki na noda bula. We will go, we will go witness. Keda na sega ni madua na tukuni Jisu ena veivanua kece ga. Au dau marautaka niu raica e dua, bula vinaka, marama ni Kadavu. So vei keda dau raici keda qai puku, qai vuki. E dra na wei. Sega. That's not the way. Keda na tamata lotu, keda na tamata vakabauta. Da sa raica e dua, eda sega ni kilai koya. Go, ask the name. Ko tale qai tarogi mai vei, mai vei na marama ya. Sega, lako ga lai tarogi koya. Me tukuni koya vei iko. Ke rawa, tukuni Jisu vua. A na cakacaka tiko ni tuaqase Kecisemani. Ko ni lako tu na train station, a na tukuni Jisu tiko ga. So, witness vinaka, se bolei keda tiko na vakasama ena mataka vinaka edaidai. Me sa kua na sui mamaca, parasa mada. Parasa tani na sui mamaca. Me sa rusa na sui mamaca. Sa na basika e dua na bula vinaka. Ena basika e dua na bula vou. Na bula e talai ka vakavinaka. Sa na veisau vakadua na bulumakau kei na bula vou. Karua ni Korinica 5:17. Kevaka sa tu vata kei Karisito, na tamata sa qai bula vou. Sa lako tani na veika makawa. Raica, see, watch. Sa na yaco me vou na ka kece ga. Sa qai kaya vei au ko koya, mo parofisai ki na cagi. Ia, na parofisai ko iko na luve ni tamata. Ka kaya ki na cagi, sa kaya vaqo na Turaga o Jiova, mai na mata ni cagi vava mo lako mai kina na cegu ka ceguvi ira na moko oqo me ra bula. Ni rau masu me lewe vei keda. Na cagi vakayalo ena ruru ni Kalou ena siga edaidai. Ena nona veiceguvi na Kalou. Ni da saravaka na nona veiceguvi vou ena mataka edaidai. Meda masu. Turaga, keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa. Thank you, Father God. Ena vuku ni nomuni vosa ena mataka vinaka edaidai. Help us to be able to know and understand and fulfill na veika ko ni gadreva vei keimami ena mataka nikua. Duidui na ka keimami dabe kina eke, but you know us. Solia vei keimami na yalo vou, na veiceguvi vou ni Yalo Tabu, so that we can go and be a witness to the world. Vinaka vakalevu na nodra bula turaga na marama, ivavakoso lotu, cauravou, na goneyalewa kei ira na gone. Vakalougatataki keimami vata edaidai ena vuku ni veika keimami sa rogoca. Keimami vakavinavinaka tiko ena vukumuni, Jisu na iVakabula. Sa tini saka tale na noda lotu. Kerea meda qai raica vata na ika-241 ni sere. Nomuni loloma levu. Kerea meda tucake, da lagasere vakadomo levu vua na noda Kalou. Ni lagati na sere, da qai sureta na qase me na qai mai tinia vei keda ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. vakacegu na Kalou na siga levu vinaka edaidai, ni ko ni sa vosa vakamatata ki vei keimami. Sa tarogi na yalo i keimami. Sa tarogi na neimami bula. Sa tarogi tale ga na neimami sui. Se bulabula, se sa mate. Ia ko ni sa kila na Kalou. Mi vakavinavinaka ni ko kemuni ga na sui tu ni neimami bula. O ni sa dau ceguvi keimami. Sa yaco kina na veiceguvi vou, na bula vou. Ia sa tu ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni tamata. Sa vukei keimami me keimami raici keimami vakamatua. Vinaka vakalevu na nodra bula, na nodra veiqaravi kei na nodra cola voli na ivua ni veiqaravi. Sa sega ni tauira. Ni qai vakalougatataka na nodra bula, vakalougatataka na nodra vuvale. Qase vakacegu, sa vakavinavinaka na yakavi edaidai. Na nodra veiliutaki, liutaki ni sokalou, keimami sa vakavinavinaka na kena colati tale tu ga na ivua ni veiqaravi. Sa masulaki na vuvale, ni ko ni na qai ceguva ka vakalougatataka. Vakalougatataki keimami. Ni keimami lako curuma na iotioti ni macawa ni dua tale na vula. Ni vukei keimami na Kalou me keimami raici keimami. Me keimami tarogi ka keimami kaya ko ni sa kila. Sa kila na neimami sui, sa kila na neimami malumalumu, na neimami dredre, ko ni sa kila na Kalou. Vukei keimami me keimami biuti kemuni, mo ni sa sui tu, mo ni sa dei vei keimami na Kalou, me keimami raici kemuni matua, ni sa kune vei kemuni na bula. Keimami sa kerea vata na nomuni loloma. Keimami sa kerea vata na loloma i Jisu na nomuni dauniveituberi. Na Yalo Tabu ni Kalou me sa sinai vei keimami ka ceguvi keimami vou. Edaidai kei na veisiga kece ga sa vo, me kakua sara ni mudu. Emeni. Emeni. Kerei na nomuni veivosoti, keirau na tolu ga na miniti na.